Ech wäert extrem kuerz sinn. Ech mengen, d'Virriedner hunn et scho gesot, dëse Projet de loi ännert näischt fundamental un der Wunnensituatioun. Et geet ëm administrativ Ännerungen am Fonctionnement vum Fonds de Logement, zu deene mir keng fundamental Oppositioun unzebréngen hunn. Créer davantage de logements à prix abordable, wéi et am Résumé steet, ass selbstverständlech en Zil, wat mer zwou Hänne mat ënnerschreiwen. Mee nach eng Kéier, dat gëtt net duerch dëst Gesetz erfëllt, mee duerch konkret Aktioune vum Fonds de Logement. Et ass ugeschwat gi vum Kolleeg vun der LSAP, d'Waardelëschten op sozial Wunnechten. Dat ass effektiv en Thema, wat mech interesséiert. An do wier ech frou ze wëssen, ob de Minister eis do ka méi Genaues soen. Wéi vill Leit sinn op esou Waardelëschten? Wéi laang sinn se an der Moyenne op esou Waardelëschten? Geet et do chronologesch der Rei no? Ech mengen, ech ka mer virstellen, datt emol een iwwerspronge gëtt, wann en eng grouss Wunneg brauch an et ass awer nëmmen eng kleng disponibel. Oder gëtt et och aner Ursaachen, firwat datt mol eng Kéier deen een Demandeur par rapport zu deem anere prioritiséiert gëtt? An dann ee Wuert just, eppes wat mech immens erschreckt huet, war déi Iddi vum Fränk Arndt, an ech hu gemengt ze gesinn, de Minister hätt do zoustëmmend genéckt, déi Iddi fir un d'Rentekeesen ze goen, fir Wunnengsbau ze finanzéieren. Ech mengen, d'Rentekeese sinn do, fir d'Renten ze sécheren, a Rentenklau hu mer leider Gottes schonn an der Vergaangenheet erlieft, an dat wäert selbstverständlech op déi gréissten Oflehnung vun eiser Partei stoussen. Fir de Rescht bréngen ech den Accord vun der adr mat dësem Gesetzesprojet.